ma twimani koktwi. Kwmai thangya kho, o hani bugrarokni mukumu. Kwmai thangya kho, o hani bugrarokni mukumu. Hasti subru naharwi naikhe tabukbo. Kwmai thangya kho, o hani bugrarokni mukumu. Yaksi yagra naharwi naikhe tabukbo tongkho bugrarokni mukumu. Kusung kusung o hani bugrarok, hano twi khoknai o hani laibumao swijak tongmani, o hale chini bugrani. Naithok bugra kho tabukbo tongkho rangchak hano mwchang rwui. Tripurini mukumu wngwi. Kwmai thangya kho. World Indigenous People rokni bagwi tini o sal palaijago. Hingkhe palaijakmani hingkhe United Nations ni wngwi chengsajakmani omo. Hingkhe jotto hayungno gwnangwino all throughout the world je indigenous borok rokni yago power phailathwng, borokni self determination ni right borok manlathwng, o uansukmungno twiwino o sal palaijakmani chwng. Hingkhe from, jodi chwng trace khlai laila hingkhe, since human civilization, jara puila swkang kisa civilized wngkuk thangnai rok, borok all over the world no nokha kuklaha, buini jaga jaga thangwi borok colony set up khlaikha, civilization tilangkha. Hingkhe ulo khe nukjakha je aroni je tongsoknai rok, borok no ungklogo osloi thangkha. Hingkhe twlwk twlwk aroni theke no indigenous people rokni je rights kiphilwi rowani bagwi je movement chengmani, o movement ni no omo kaisa part. Hingkhe chini Bwswk year wngkha, sir? 1995 rokni simi chengjakmani wngnai. Hingkhe indigenous people rokni right to self determination. Hingkhe right to self determination hingkhe bahai khe phainai ba? Right to self determination aphuru no phainai, jephuru nini political and administrative rights nini yago sok phainai. Political and administrative rights ni bagwi hingkhe nwng sudu nini legislation, legislative right ba power simi bai wngya, nini executionary power bo nini oro no ma sok phainai. Jekono intellectual level ni je policy chengo, omo swkang capital rokni simi no chengo. Hingkhe hai kheno Agartala bo chwng Agartala ni simi chengla hingkhe omo twlwk twlwk kami rogo bo pisarjago, tabuk kami kami kwbangma jaga no o salno palaijago. Hingkhe nirokni media ni bisingtwi bo o kokthai joto jaga sogwi nai, hingkhe twlwk twlwk ulo teibo joto jaga no palaijaknai. Tini sok bai luajijak, sir? Omo Joint Action Committee ni, oro chini kwbangma civil society ni je NGO rok nongmani, sak chwng Tripuri Doctors Welfare Society de wng, United Tiprasa Forum de wng, Engineer Society de wng, tai khe joto civil society miliwi no tini ni o program songchajakmani. Bwswk joto himbotok khailainai, sir, tabuk? Tabuk chwng oroni simi nokhawi noyungma jora thangnai, aroni tei waisa kiphilwi phainai. Hingkhe kisa jora late wng thangkha watwi rok bagwi, haiphano self determination. Hingkhe chini sikla rokni oro, chini dophani oro jephuru o phan phainai, aphuru chwng self determination khlai manai.